Bona tete na bona yeye ndedindolo na msango ba be dongola nyu odinala tete mna na ndimsangi. Amen. Nonyola jowela sula bonu bawenge di mala o langa o Korinto nya boso be pasi bao belonde dom mwemba mulonde dom na milalu. Nde biana dimalanga mɔ esɛlɛ biso dilongi mwenge beba na mwane na dibua muna loba osongele. Muna loba osongele na odonga mendia umse. Odingabe na kekise obiapon tatakane. Midi mabobe nanginya mikotone o ewenji. Teme obonsane bila obiapon tatakane. Boto sobi wisan bonko boto mobu luna mwese. Nonko nguba nanga dango obiapon tatakane. Bona tete biwa boso babi bwam bwam geya niese. Senga te doidi mawano bakwalina tatakane. Senga doila loba longo loba longo omo weno. Ute yala tete nango akwalina tatakane. Tata musingede jowa osi nanga toja umse. Kane soso meya loba nte amalo majongwane. Korinto nya boso bepasi belonde dom mwemba dom na milalo oten e tila bena makekisa masi kweledi binyo mena mabuki nguda moto nde loba embale asi mende jesele na binyo lokekisa bebuka nguda nyu nde makekisan mapoi te amende weke ya binyo ngea busa oten na lowele lembe mo. Amen. Esedika kibwa me bona tete na bona yeye ene yala emombo ya nde kekise to na na pusele na teitei nge na e tilabe o kalati makekisa. Abandolo o Yesu moto atitina abelunge esi be makekisa. Ndele yala elango ya biso ninkana tomo me mapoye moto miena mabuki moto. Tomo nde mapoi pete kana mapono yeke etenge. Papa loba aweke ape biso mwanu na diwele o busa ote. Ninkanya plande okwala na diben nyonga loba. Dianga mene o wasa boso bwao. Ndenike bopse peso nyo lo sonta ne ya dikolongo nkwala na ndutu ema leye kane. Ye sote na ndutu toke kise ba ma leye kane. Ke kekiselanga mende obola biso epolo na Dí pɔŋglanɛ mbada súnyá kanɛ, mbada súnyá muká, dí nyuŋgumɛ ná sii ŋga di makekákɔtɛlɛ dí ŋgɛlɛ bisɔ́ njeyɛ́sɛ̄ e mwěnyá ná muká másū mú yɛ nátɛɛ na mbɔ́ á tetɛ́. Lambo lá ɓosó dí mapúlɛɛ́ ó nyóla moto nú mākánɛɛ́ lé ndé ná á ɗaŋgwe ó ŋgeá ɓosáŋgi. Á ɗaŋgwe ó ŋgeá ɓosáŋgi, eɓánjá yɛlɛ e makwálánɛ́ é siɓɛ́ mɔ́ di títíná dí wɛlɛ́ jɛ́nɛ lóɓa. Díná dí wɛlɛ́ ɗoŋgamɛnɛ mɔ́. Apɔ́tisɛ mɔ́ mɛ́nɛ́ na ɓoɓé. Ɓɛ́n pɔ́ndá tóɓótóɓó ye na anyándolo ó sáŋgamɛnɔ́ ó joka loko. Na mikámá mɔ́ na mɔ́ e mapúláná ó nípóndá ŋkámbɛ́ iwíyɛ́ nde osenge pɛ́ wamɛ́nɛ́ wonja ní ɗoŋgámɛ́nɔ́ kwálisanɛ mɔ́ kópsán na njé ná á léɛ́nɔ̄ ó wǎ ka ŋgeá. Ó mbásánɛ dí mwá mu muká na lɔndɔ lá ŋgeá ɓosáŋgi e teŋgɛ́n ná jɔ́ŋgɛlɛ pɛ́ kándanɛ ɗá na kándanɛ lá ɗá di masúwɛ́lɛ́ ó ɓetɛ́ médí póndá ɛwɔ́ ɓé ŋgínya nɔ́ kándanɛ́ ɗá búnyá ɓɔɔ́, nɔ́ kándanɛ́ ɗá míá mlálo, na pɛ́ tɔ ó kándanɛ́ ɗá ŋga mwá ɓá míá na ɓɔɔ́. To dimɛnɛ dí pɛ́ pɛ́ ó máɓwánɔ́ nyɔ́ŋgí, ŋga sámbá ndɔ́ kwá dinɔ́ ŋga dibuá, tokwálá ndé mwánɛ́ jitá lá ŋgedi ebupsa njé dí matútɛlɛnɔ́ wá tɔ sɔ́ njé tetɛ́ á mabáisɛnɔ́ owá. Nde kándanɛ lá ɗá lé mwěnyá ó ípóndá kɔkɔ índɛnɛ. Ó mbásán mwá níka, muká mwá ŋgámɛ́ njó kwasi kimɛ ó eyala, lwále ejálè dikakí lá lóɓa ó diá na mbálɛ. Ka dimɛnɛ na kwá tina Yehova ye mutate dam tɔ lambo na sí mataka. Na tɛ́mɛ́ ɓosó ɓwá Yehova na kwá ná Yehova wáwé mutate dam ó díjanda na í mataka tɔ lambo. Nyɛnyɛ na njeyɛ́sɛ̄ na í mápúlalɛ́ mbá na kusánɛ́ owa mɔ́. Ndé aɓándóló jɛ ná sɔ́ dí wɛlɛ́ ó sɔ́ŋtanɛ ná ó láŋgwa lá mbálɛ kekisɛ dí mapúlá ndé ó léɛ bisɔ́ ná di ɓɛ̂n nyɔ́ŋgá lóɓa. Tɔ sɔ́ múnɛ́ múdi ná papá lóɓa e ó lɔ́ndɔ bisɔ́, e pula bisɔ́ mbásani dí mɔ́ áō. Ó dí kɔ́mɔ á makɔ́mɔnɔ́ bisɔ́ tɔ ŋgwea na kekisɛ. A meŋgɛ́lɛ́ ná dí tɔ́ndi kwálisanɛ mɔ́, dí tɔ́ndi ja mɔ́ ɓɛɓɛ. Ó dí jalá mɔ́ ɓɛɓɛ pɛ́ ndé jítá lá mambo á meŋganɔ́ bisɔ́ jɛ́ ná dí wɛlɛ́ lúndɛ mɔ́ eɓánjá ŋguda áō e masúɛ́lɛ́ bisɔ́ ó ɓodú ɓwásù. Mɔ́ mɛ́nɛ́ tetɛ́ á ɓe owá na mba. Oníni wásá makekisa ndí másɔɓɛnɔ́ ná dí bíena é maɓolá bisɔ́ tɔ diwɔ́ lé ná dí búki mutɛ́ mwásù. Mɔ́ mɛ́nɛ́ á namsɛ yalá ó dina lá Yesu Kristo. Amen. Na maɓolá masóma Nyambe wekɛ ó nyóla ɓôn búnyá, na ó nyóla ewɛyá luŋgɛ́ na ɓolá masóma ó nyóla eyala ndé na maléá ó ɓetɛ́ médí ɓá kekisɛ. Aɓeyá bisɔ́ asáŋgó ná dí wɛlɛ jemba póndá ɛ́sɛ̄ na ó íɓɛ́ mûn múdi tɔ múnɛ́ etûm tɛ́ jɛ́nɔ̄ ndé ɗoŋgo lɔ́ŋgɔ ye ndé muséá ó matɛ́nɔ̄ ná dí ye ó mbásani dí mɔ́ŋgɔ. Léɛ bisɔ́ ó jósɛ póndá súnyá muká, léɛ bisɔ́ asáŋgó ó bíya kándanɛ ɗá. Masɔ́símɛ́ owá ó nyóla mikúsa na ɓána ɓá nyóé. Aɓeyá ɓaɓɔ́ dí njaɓea ná ɓá wɛlɛ ó ɓɛ́ ɓataɓata na wá ó póndá kekisɛ. Na maɓílɛ́ owá ó nyóla mandáɓo másū má mbia, ó ŋgwánɛ́ bisɔ́ ná dí wɛlɛ ó jemba ná di sáŋgamɛ ŋkɔ́ yɔ́ tɔ tiya yɔ́ ndé ná loŋgɛ́ lásū lá muká jémbɛ manyólo ótên. Mɔ́ tɛ́ á bíe kánɛ dí bíe pɛ́ kánɛ nduta. Esɛ́lɛ́ ná ná ɓílɛ wá asáŋgó ó nyóla mwembá mɔ́ŋgɔ. Eselena na bile wa sango onyola mwimba mongo. Eselena na bile wa sango onyola mwimba mongo. Nyongumemo na disolongo la muyao. Nde wabe yebana bongo epolo osenga bamomene ombidimbidi maweya mwa ebuku ye na ye yongo onala Yesu Kristo. Nulia biso na limakane te disi topotopo ne kabia na basibi nde likwale ndena atete nya sunye omoi dina longo di dubabe jani alongo die jemi alongo di bolane wase kana jeno bola biso da wenge kana minia mese lakise mause masu kana biso pe di malakise no mause mababa mausane biso osidiele biso makekisa nde sunga biso bobe ebanja jani ajende longo na nginya na sesa bebe bese. Amen. Yova luba momene atate na kombe binyo odinala Yesu Kristo. Amen.